Kithuah citak kithuah ka hih manin ka mitkha bang om kei hi. Hong kikhawm bek hi lo in tuni a kipan hong inntek ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kha le tuni in lungdam ei. Khangno makaite in hong hopih tak ciangin kei zong tawzang takin thu ka na mang a. Le tuni takin i thulu ding, hong kikhih khau sutkhia in. Hong khih khau sutkhia in cih thulu in zang ding hi hang. Hong khih khau sutkhia in. Mate a lian 21 a neu 2. Mate a lian 21 a neu 2. Sim ni. Mai-a a om khua-ah va pai un. Na tun uh ciangin lanuta khau a kikhih na mu ding uh hi. Hong sut unla hong kai un. Mai-a khua-ah va pai un. Na tun uh ciangin lanuta khau a kikhih na mu ding uh hi. Hong sut unla hong kai un. I thulu dingin hong khih khau sutkhia in. Topa mah kun thu ngen ni. Halleluiah, Topa na nasempa in khangno biakpiakna hunah Topa, na Lai Siangtho humte sim bek tham loin Topa, tunin Topa tangko khia ding ka hih man Topa lamdang tak mah in ka leite lok inla, ka kam ah na thute koih inla, a gingkhiate Topa muitu le muibun dingin hong tathiamsak inla, sathau hong nilhsak ta in. Khangno tiatin Topa kilamthakna thupha dingin Topa nangman hong lamsak ta in. Lungdam ko in, Nazareth Jesu na min tawh thu ngen a khut ah hong ki-ap uh hi. Amen. Kha le tuni ka ki-ap-ap ciangin hih i thulu pen hong suak mahmah hi. Hong khih khau sutkhia in. Lapita lano pen den ciangin ei khangnote tawh i kikapteh zel ding a, khangno nungak a sincil, tangval a sincil, lapita lano a kisin nai lo mah ahi. Lapita lano a kisin nai lo. Zong le mahmah kha ding, zong zual mahmah kha ding. Ahi hangin Jerusalem ah gualzo ah a lut nadingin Topa Jesu in tua kal tektek hi. Pai un, mai-a khua-ah va pai un. Lapita lano khau kikhih na mu ding uh hi. Hong sut unla hong kai un. A nuai a simsuak leng, mi khatpeuh in hong paupih leh Topa'n deih ci un. Topa'n deih ci leh cun hong paisak pah lel ding hi ci lai hi. Praise the Lord. Tuni-in lapita lano a kisin nai lo. Jesu in gualzo a Jerusalem a lut nadingin teel sese ahih zawk manin, khangno, cikmah na phut ngai loh nungak cilna, cikmah hun ah na nunkhua sung na phut nai loh tangval cilna, a siangtho mahmah lano a teel bangin nungakno tangvalno Topa'n nang tungah gualzo in tuang nuam a, gualzo in a thu sungah Topa'n hong sungtanpih nuam cih ka gen nuam hi. Praise the Lord. Halleluiah. A telsiam uh Topa thang hopih ta hen. Topa hong lawng ta hen. Khut beng ni ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Tunin khau nam tampi om ding a, bang khau in hong khih hiam? Meidawina khau zong om ding. Khangnote kisin cil. Kaptung thupi sang chairman sem. Hih cetcet, hih cetcet lian. Nidangte hang mahmah ding ahi ve. Lau kawmsa, dip in pukpuksa kawmsa, makaite thu mang cih pen ken a paktang ngiat hi ngei. Halleluiah. Tua hi ciangin tun launa khau in hong khih lai-a, meidawina khau in hong khih lai-a, kei thugen ka siam kei a, hun ka uk ngei kei a, sumpi ka ap ngei kei a, la ka sa ngei kei a, music tum zong ka siam kei a, lam zong ka siam kei cih tua nengneng in hong khih ahih manin, tunin Jesu min tawh tua khempeuh phelkhia ding hi hang. Jesu min tawh sutkhia ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tuni hih thu lian sermon ding pen nakpi tak hong kilo mawk ahi ve. Kinak lawh mahmah hi. Hong khihna khau sutkhia dih ni. Khangno kikhop biakpiakna hong tun simin thukhual dawi om zel. Kipelh nading tampi a tam. Tuate nengneng a kipan khihna khau hi pah ahih manin tuate Jesu min tawh nolh ngam ding hi hang. Jesu min tawh sutkhia ngam ding hi hang. Jesu min tawh phelkhia ngam ding hi hang. Tua hileh lapita lano, nang nungak tangval, nang tungah tuangin Jerusalem khuapi ah Topa Jesu gualzona lut thei ding ahi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Ka lungsim tawh hih thu hong kilo mahmah mawk ahi ve. Timote masa a lian 4:12. Bible cang lar tak a nei. Lai Siangtho tang popular mahmah hi. Khangno hun simah a kisim den. A hiang kei tutung hih hong hopihna a gawl le a laituampi khat hong hopih ciah tuni ken zong sim kik ding hi. Timote masa a lian 4 neu 12 ah, khangno lai na hihna thu hangin mite simmawh dingin na om kei in. Kampauna, gamtatna, itna, upna, sianthona ah thu um mite etteh dingin na om in. Ci zen mawk hi. Thu um lo mite etteh ding ci lo. Zu ne a thaikap a lumel tawmel phawk lo a mawtaw lampi zik a ta zo lote etteh ding ci peuhmah lo hi. Thu um mite etteh dingin na om in. A tungah bangteng kal. Nak thupi lua hi ven. Kampauna, gamtatna, itna, upna le sianthona. Tunin khangnote in ung mitsuan gige vo. Tuni tak pen no tel theih ding, papi kam a zang lo thei thei ding hanciam ding ka hi ve. Papi kam ci ni, khanglui kam i ci diam kei a pen tam ci pianin. Khangnote in ka tel ban keu ce khat ve. Khangno makai lamte in ong gen ahi ve. Tunin ah kampauna, gamtatna, sianthona ah thu um mite etteh limpha i suah theih nadingin nak hanciam mahmah kul cihna hi ve. Na lawp het kei zong a lawp kineih teitei ding. Ihmut suak lua hong khimkhim bang ahih leh nang le nang kisik mai ding. Nang le nang ki-ek mai ding. Na khuaphawk theih nading le na tei nadingin na bil khawng. Kei ka innkuanpihnu a mo thak tung khat veivei bil khawng sasak vat, sasak vetvat thei zel hai. Na ciuciau cia ci thei kai. Tua in hong teisak mahmah e. Tunin ah nakpi takin ah gamtatna, itna, kampauna. Gamtatna, itna, kampauna, tutna, khawlna, zia le tong khempeuh panin hong khih khau mah ahih manin tuate panin kipelh thei a, sutkhia phelkhia dingin khangno nungakte Topan a thakin ah kikhelna a thak hopihna Topan hong ngahsak ta hen. Halleluiah. Tua hileh lapita lano tungah Topa Jesu tuang ding a, Jerusalem ah gualzo in lut thei ding ahi. Hih thu pen nak thupit mahmah hi. 15 simsuak leng, mi khempeuh in na khantohna hong muh theih nadingin a khempeuh hi a haksa den kei. A khempeuh haksa lua hi guai. A lang a canve, a lang bang hi leh bel phadawm. A hiang a khempeuh ta hi ei. I siklah, i muktukpih, i phullah den kei tua hi a khempeuh. A khempeuh hi tengah mi khempeuh in na khantohna hong muh theih nadingin hih thute limtak ngaihsun inla hahkat takin na sem in ci. Amen. Tuni khangnote kiakmet kei hi. Kiakmet nuam a sa pah zong hi lopi. Kiakmet a ut pen zong hi lopi. Khangno a dinga thupi khua la vangkhua ma kiakmetna tawh fan a zong ahi veleh. Kiak ong metna ten a dalgol deuh, a nambat tamzaw deuh zong sakol van puakin na beleng unla na piak thuah vo. Amen. Siam lo pipi mah a met kei uh ve. Leitang nong a kheuh kei uh ve. Tua pen siam man hi lo. Maw. Siam man hi lo. Na khempeuh ah Topa gam a dia a pan theih tawp vua a panna uh hong kilatsakna ahi ve. Halleluiah. Tuni-in ah i Lai Siangtho i et ciangin na siam tawp in ci. I siam tawp le i sep theih tawp a mai panna. Tuni worship ngaihsan. Teihtaka makaih ei ve. Tuni-in ah cinglo pipi mah, cinglo sasa mah in Topa mai-ah i pai pen Topa'n manpha sa lua hi ve aw. Amen. Amen. Cinglo kitel lua. Cinglo lua hing, zumhuai hing kitel lua. A yang tua khempeuh a phawk lo bangin ah, a phawk lo bangin ngaihsun in ah, Topa nangmah hong mitsuan ing ei. Hong maizumsak io ci-in ah pulpit i luah tak ciangin Topa lungdam mahmah in ah, a mite mitmuh ah zong etin lawm mahmah ahi. Praise the Lord. Tuni sawtsipit hong gen Sangbawi. Biaksang le Sangbawi pia kilo khial den kei maw. Sangbawi. Pulpit i luah taktak teh upmawh bang het lo, kiling demdem thei hi. Ko khawng bang zong Pasian nasep ka kipat cil lai khawng uh a kiling tenten hi. A masa ding khawng a kinunun gawp, nunun ding khawng kimasak gawp a, a lom a tel a nuai aksuk a kinusia gawp ahi. Tuni thupi sa ing. Halleluiah. Tuni-in ah khangno bang khau in hong khih hiam? Hong khih khau nam tampi tak om ding a, nang le Pasian kikalah tua pen om in ah, nang le Pasian bekin tua thei hi. Kei gilnat pen kei bek mah in ka tel mah bangin nupa kop zong i pianthak le pianthak loh i zite in hong tel pen hi. I zi zong a pasal in tel pen hi. Thusim om lo. Midang sang hong kitel zaw. I zi ahih man hong tel mahmah hi. I lungduai le i lungduai lo zong hong tel mahmah lel. I lungduai bakbak hong tel mahmah hi. Tua ahih ciangin i zi i pasal tawh kikapteh leklek leng thu siang baih pen hi. Pianthakna, pianthak lohna ahi zongin ah, thukhualna ahi zong, cihtakna ahi zongin ah, i zite man hong tel pen. Ka gilnat pen kei bek man ka tel mah bangin, na kizopna a picin le a picin loh pen Pasian tawh na kizopna om lingleng hi. Tua pen thusim, thuruk kici hi. Thusim kici hi. Tua pen tuni-in ah hih a tawpna hahkat takin na sem in. Citak ngeungau ding hi mai vaw. Kuan ding a cih leh kuan khia phengpheng lel ding. Makaite'n khawl ta ni cih leh khawl lel ding. Tua pen Pasian lungtuahna thusim na hi gige hi. Halleluiah. I department khangnote tuni-in khau tuamtuam in hong khih ding hi. Nungzuihna in zong thuman lahna tuamtuam, makaite hawmthawhna in hong khih ding hi. Tuate khempeuh panin thu ngenin, Topa, mi khat ka hawmthawh kha a, kei mahmah a khial hing ci-in ah, tuni a kipanin ah kiniamkhiat in ah ki-ap ding hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Tua hi hong khih khau sutkhia in cih tuni tak i tul tangtel pen. Sum duh luatna zong hong khih thei. Huaihamna zong hong khih thei. Tua hi ciang hong khihna khau tam mahmah. Midang hong gen lo ding, siate bang. Siate bang inn thunget vak mawkmawk hong baih vet lo. I ki-ap zawh ngap kei leh mai, kimaizum mahmah hi. Mi khuaphawk lo khat a va phawng hi cianga, mi om muang khat va phawng hi cianga, nakpi tak ki-ap zawh kul ai ve. A min bel gen lo nin, siate khat in, ken bel thunget ka cil bawl mahmah ci e. Mi inn khawng ka hawh teh a mawkmawk thu ka ngen kei peuh ci e maw. Thunget khawng kicil bawl thei hi. Tua pen ei lam pana ki-apna, thungetna, thauvui bang hileh, i thauvui, i thaulawngah i thun pen a kisam cihna ahi ve. Tua hi ciah kei mahmah pan tun kong kikapteh a, inn thunget vah cih khawng deih taka zan thapai a i lungsim ama ki-ap ap a, tua ciangin a kekuan khia hi ve. Tua takte i paina peuh zong hong nel. Hong welcome dan zong hong nuam. Tua pan i thunget khawng zong hong luang. Tua hi kei leh keu ka sa in pen thunget vah bek zong pen a baih hi lo hi. A haza khanin zong tua pen na phawk kha veve ahi. Tua na khangnote na gelna khempeuh vuah a tangtunna, a finalna taktak pen Topa khut ah om a, ahi zongin ah gelna kician tak nei khin na hih man tua a lawhcinna zaw Topa in tavuan la in ah, tu ciangciang na gelna uh a lawhcing lo om lo in, a tangtung lo zong om lo hi. Amen. Halleluiah. I hatnate Topa minthanin zang dih hang a, i pilnate Topa minthanin zang dih hang a, i siamnate Topa adingin, Topa tuubuk sung adingin zang ngiat ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tangval melhoih le thacing le a pil mahmah Absalom ka lungsim ah hong kidawk hi. Absalom hat mahmah, a mel zong hoih mahmah, a sam zong sau mahmah ci. Mel piang mahmah, mel hoih mahmah. A hang, a mel hoihna a hoih lamin hong zang lo. A pilna a hoih lamin hong zang lo. A thatang hoihna, a thatang hatna, a duangcinna a hoih lamah hong zang lo in ah, a tawpna a pa langkhatah tapong hong thah in, hong tawkhu in gam sungah tapong hong dingin, phuaih le lawm zong hong hau mahmah ahih manin ah a pa langkhatah hong dingin, a tawpna, a finalna, a pa langpah hong kipatna nah lawh pek lo in thupha ngah lo ahih manin, a mel hoihna ngiat, a duangcinna ngiat, a samsauna ngiat in singbawk ah awk in ah, tua in ah amah pen that lum ahi. Tua in ah ka lungsim ah, tuni tak in ah ka lungsim ah bangci bang kilo hiam cih leh, i mel hoihnate, i pilnate, i duangcinnate, i pa langdona hi loin, i pa ading le i Pasian biakbuk adingin sepkhiatna a tamzaw sem, a phazaw sem in ah, cilbawl lo in ah zek ziahziah ding hi hang khangnote. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin tuni in i lungsim tawngah khihna khau sutkhia in cih pen tuni tak in ah giaksak ding hi hang. Hong khih ngiat om hi. Kei mahmah zong hong khih om hi. Sandah saw, thu khat peuhpeuh ngaklah, kikampal, kam manlang luan ki-om thei. Takte gamtat luhek kampau khong kidop mahmah kul hi. Mi khat pen i zia i tong tel pah sam loin i pau khelh khak leh, Allah, ci-in ah tehna khat nong na nei mawk hi. Kidop mahmah kul hi. Tua ahih manin tuni in ah khihna khau in tua khempeuh zong huam ahih manin, kampauna, gamtatna, itna, upna ah thu um mite etteh dingin limpha na suak in cih ahih manin, lawki mi khat, zune sane mi khat, ut banga leitung nuamtaka a zang mipa i etteh ding ci lo in ah, thu um mite etteh ding ci ahih manin, tuni in i limte, i tangthute a namtui theih nadingin i nuntakna Topan lam tampi tak tawh hong hopih henla, khang mu lo liangin, ihmu thei lo liangin Topa hopihna i vekpi tungah hong tung ta hen. Halleluiah! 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 Thessalonika masa a lian 5 a neu 8. Ahi zongin eite pen khuavak gamtatna a nei, sun khuavak mi i hih manin pilvang ni. Awmdal bangin upna le itna bulhin, siklukhu bangin i lamet hotkhiatna khu ni. Tha ngah mahmah kai ve. Eite pen khuavak ta hih manin ah, sun khuavak mi i hih manin ah pilvang ni. Awmdal bangin upna le itna bulhin, siklukhu bangin i lamet hotkhiatna khu ni ci. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin tunin i gamtatna khempeuh hong ki-en, hong ki-en hi. Sihna om. Gentehna in thungen hong kisam, i thungetna bek a zong min hong kapteh ahi ve. Siapa thu ngen thei nai lopi cia zong kigen thei lai hi ven. Thungetna dongah, chairman sepna dongah, Mi kiangah hawhna ciahna dongah min hong kapteh gige hi. Tua mah tuni-in ah thu um mite etteh ding cih pen, tuitak pen khangnote kong bulphuh hangin ah, khangnote bek ahi lo nu le pa, a picing sa ta ding zong a kisam mahmah thu hi. Tua mah tuni-in ah awmdal bangin upna le itna bulin, siklukhu bangin i lamet hotkhiatna khu ni. A tawpna dingin ah Kolose a lian 2 a neu 7. Note tungah a hong kihilhsa bangin ama sungah zungthuk kha unla, ama deihna bangin nungta in, na upna uh ah khauh semsemin lungdam takin na om un. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Praise the Lord. Tuni-in ah i upna thangnemsak thei, hong kiamsak thei tam mahmah hi. Thu tampi tak om thei hi. Tua mah tuni-in ah tuitakin biakpiakna a pia thei sunsun hampha mahmah hi hang. Hong pia thei lote hang tuamtuam tawh hong pia thei lo hi a, tuate i gen kei ding. Tuni-in Jesu i Pasian pen damna kulhpi hi-in, Jesu i Pasian pen hotkhiatna kulhpi hi-in, Jesu i Pasian pen gualzawhna kulhpi ahi hi. Amen. Halleluiah. Khangnote a zing vaihawmna a gualzawhpih kulhpi pen Jesu i Pasian ahi hi. Tua ahih man tuni-in ah i vekpi in ah khihna khau in ah hong khih ciat a, tua hong khihna khau nang na phel zawh kei a, ken ka phel zawh kei leh Jesu khephungah tunpih ni. Amen. Jesu khephungah tunpih ni. Kei guak ka phel zo kei ding, nang guakin na phel zo kei ding. Jesu khephungah tunpih ding hi hang. Jesu liamma khutma pawnin khatvei hong lawng leh nang le kei adingin tawntung hotkhiatna le tawntung damna kicing hi. Halleluiah. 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 Tua mah tuni-in ah lapita lano nang le kei, nungak tangvalte, nang tungah Topa Jesu hong tuang nuam hi. Mun na pia zo ding hiam? Mun i pia zo ding hiam? Tua lapita lano a om ngiungeu ahih hang a kikhih ahi ve. Tua pen a kikhihna khau sut un ci. Tuni nungak tangval hong kikhih khau pen sut kul ahi. Tuni a kipanin mangsiatna mangmat le zong mang hoih ngiat, mangpha man dingin Jesu min tawh na la in. Halleluiah. Mangsia mangmat ci zong tua khau in hong khih pai ve. Tua ciang mangpha, mang hoih, mang man ding. Ka mang khat hong gen dih ning ei. Innkuan khat a gen khin e ken. Tun hong gen ding kai ve. Zangkuampi khat hiah om in ah, tua ciang hiah mualtung. Kei a mualtung lam om in ah mi honpi khat tawh. Hih zangkuampi hon khat pen ko tawh kigamla lo. Damiah a khauh mahmah mi nih hong pai lian in ah, tua zangkuampi a om khempeuh pen kaplum. A vekvua kaplum khin. Tua le ko mualtung lamah a om lihleih ka lawmten, hia zangkuam a omte hia damiah mi nih in kaplum mang khin ahih teh, ei kiangah hong pai kha leh tai ni ci. Tua le ken tai kul kei ci kai ve. Tua le a lauhthawn bang tektek vua ko lamah hong pai takpi. Ko lamah hong pai tak cianga a thau la hoih mahmah i cia pheksa a vek vua, a nih vua ka lawmteng thau tawh hong banzial. Kap piang kap uh. Ka lawmteng tuk mang khin. Tuk mang khin tai cianga tua le tua a damiah khat pa hong pai in ah, khuam hih dana a po om in ah, nang pen hih a tang taka tang lo ding, khuam tawh kitang lian a ding ding. Na tat lian leng kaplum pah ding ci. Ahih cianga kei zong tang taka ding in ah, tua le aman lam thum hal ding khawng a thau tawh hong ngim sitset. Hong ngim sitset in kei zong mitsi. Tua le aw khat hong lut in ah ka lungsim ah hong kilo khat om e. Hong kilo khat om ahih cianga kei zong mitsi in tang het lo in ah ka khut pen khesuk diatdiat in, Topa aw, nangma deihna bangin kei tungah piang ta hen, cih lian lo kai ve. Tua kammal lian phuisam. Topa aw, nangma deihna bangin kei tungah piang ta hen. Tua ka cih khit lian leh tua a dami ah pangkap lum ding pa pen hong pai in ka bil ah hong huau. Nang pen kihem inla na inn ah ciah in. Nang tungah bangmah sem thei keng ci-a hong huau mawk ahi ve. Lamdang sa mahmah ka hi ve. Tuni-in ah Topa aw, nang deih bang kei tungah piang ta hen. Topa aw, nang deih bang ka innkuan sungah piang ta hen. Topa, nang deih bang ka pawlpi sungah piang ta hen. Topa, nangma deihna bangin khangno makaihna sungah piang ta hen ci-in ki-ap ngam ding hi hang. Halleluiah! Halleluiah! Tua hi a khihna khau khempeuh kiphelkhia in ah, tua damiah pa hong paiphei a ka bil ah hong na huau na hi mawk ahi ve. A bang hi peuhmah diam ka cih leh tua damiah pa na hi in ah, nang pen kihem inla ciah in, bangmah sem thei keng. Nang tungah bangmah sem thei keng. Ka thau zangno mek thei vet keng ci mawk ahi ve. Lamdang hi ute naute. Sun mang zan mangin ah Topan a mite a hopih taktak hi in ah, tua pen kei zong tu dong lamdang sa, tua kammal a guam a mualte ka mitkha bang om om lai ahi ve. Tuni-in ah Topa, nangma deihna bang lawhcinna om ta hen. Nangma deihna bangin ah matutna om ta hen. Nangma deihna bang lungdamna om ta hen ci ngam ding hi hang. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin tuni-in ah khihna khau sutkhia dingin, khihna khau phelkhia dingin, khangnote tuni tak i hanthotna, tuni tak i kithapiakna, i vekpi tanciat in ah Jesu Pasian thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Mipite i vekpi in dingto dih ni le. I vekpi in dingto ni in ah, thungen khawm ni in ah, a tawpna amen tawh hun khempeuh mansak ni. Halleluiah, halleluiah, oh halleluiah. Topa nangmah na hoih hi, halleluiah. Heblang khonsa mi ken foristan, hat ken foristan, halleluiah. Oh, halleluiah, amen, amen. Halleluiah, zawhna kulpi nangmah na hi, halleluiah. Tuni takin ah Topa aw, na thu Topa ka tangko hi. Oh, na nasem pan Topa na thu Topa ka pulak hi. Oh, hong khihna khau sutkhia in, hong khih khau sutkhia in cih thu ahi. Tuni-in khangnote khau tampi in khih ding a, oh, maizumna maw, meidawina maw, oh, zahkaina maw, a tuamtuam khih ding hi. Oh, a tuamtuam, oh, thanemna in khih ding hi. Tua khempeuh Jesu ka Pasian na min tawh ka phelkhiatsak hi. Jesu aw, nangman hong sutkhiatsak in. Jesu aw, nangman hong phelkhiatsak in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. He belong from me, the side the corner, he place and happy can say. In the Lord side and the can say, halleluiah. Topa na khempeuh na thei hi. Halleluiah. Ko teng it ka Pasian nangmah na hi. Ko teng nei Topa nangmah na hi. I'm sorry can be second for we can say the guy time. Om sorry me can be sin, halleluiah. Lamdang ka Pasian tuni-in, lamdang a nungta hing ka Pasian na hihna khangnote tung kilangin, nu le pate tung kilangin, pawlpi sungah, innkuan sungah Topa, tuni-in ah Topa khau tuamtuam in hong khihnate Jesu min tawh phelkhiat om ta hen. Jesu min tawh sutkhiat om ta hen. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. He belong for me, the side can pop, we can chime, we can see. And the road side and no finish the headlight time. And time along some we can for see. Isi can I who is I can promise and Topa, halleluiah, nang na hoih hi, nang na hoih hi. Amen, Topa nuam mahmah, halleluiah, halleluiah. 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 Lian pen sang pen. Halleluiah. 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 Oh, hong hehpih ka Pasian nangmah na hi. Hong nungngat ngei lo ka Pasian nangmah na hi. Hong taisan ngei lo ka Pasian nangmah na hi. Halleluiah. Keptak lo, huaitak lo in. Oh, gimnam sian Topa. Oh, halleluiah ka Pasian. Halleluiah. Ka nuntaknate zulzau khin mah ta leh. Oh, Topa, halleluiah. Na tubuk sungah, halleluiah, na angbit ngah ding Topa nong samkik a, samkikna nong ngahsak man ka lungdam hi. Nungak tangvalte tungah Topa na hoih thaw thupha, na dikna thupha. Oh, lungduai mahmah le a nem mahmah, a nunnem mahmah na hihna khangnote tungah hong kilang ta in. Topa aw, halleluiah. Lapita lano a kisin nai lo tungah Topa na tuan mah bangin, khangno Topa nungak tangvalte tungah, oh, gualzo in hong tuang inla, zu i khihna pan, sa i khihna pan, oh, a tuamtuam i khihna pan, oh, nangman Topa hong sutkhiatsak, hong phelkhiatsak ta in. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Lungdam ing Topa. Nuam mahmah ing. Ka khangnote uh Topa, ka nungak ka tangvalte uh, Aw, ka tate ciat uh Topa nangman hong pattahsak in, hong makaihsak in. Makaihte makaihna ah nungzui hoih Topa na tate hi diamdiam dingin, a thumang ngiat na tate hi diamdiam dingin, makaite Topa, mitmeite Topa telsiam a, nangmah hong zahtak a, makaite zahtak a, siate upate zahtak a, aw, na tuubuk sungah, na lenggah huan sungah, aw, etlawm taka Topa a khuasa, etlawm taka a kikhawlsiam, etlawm taka na biakbuk a dingah a namtui khangno nungak tangval pawlpi bupte Topa nong hihsak ngiat in Topa thu kong ngen ngiat ahi. Topa, hatna khempeuh kong pia uh, zawhna khempeuh kong pia uh, tuitak biakpiakna khempeuh a kipatpat laizang tutan ciang nopta nong zawhpihna thu lungdam in, mai nipi ah Topa, aw, Sani khangno biakpiakna service hun zong hih sang khum zaw, cik zaw, al zaw Topa nong tonpihna ding zong hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Biakpiakna khempeuh kipatpan tu ciang noptak nong zawhpihna thu lungdam ko in, a nungta min manpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Vekpi tungah Topa thupha hong